El día de hoy les voy a indicar cómo hacer el mantenimiento a nuestra querida nevera. Como ustedes pueden ver, miren cómo está. Está totalmente hecho pedazos. Todavía funciona muy bien, ¿eh? Pero antes que se dañe le vamos a hacer un mantenimiento. Miren cómo está este pobre ventilador, si es que se le puede llamar ventilador.